pe fer sa konferans de pres la, parski nou konsidere ki seki pe pase dan lepei aktielman, li tre, tre, tre grav. Li inportan ki tou bann Morisien realize ki danze nou pe fer fas. Pa res 1 er. To kone, souvan defwa, ou pe trouve tou bann zafer, nou kritike, apre tou, sakenn al dan so kwin. Li extrememan inportan pou dimoun realize ki pe arive. Nou koumans par amandman de Judicial and Legal Provisions Act. Avek sa lalwa la, pena okenn dout, okenn dout, ki liberte dexpresion de tou bann Morisien, pa zis zournalis, pa zis politisien, tou bann Morisien, liberte menase, liberte dexpresion. E se enn drwa ki garanti par nou Konstitision, bann per fondater, dan Konstitision ti garanti liberte dexpresion. Avek sertenn provizion, natirelman. Liberte pa ve dir ou pa pran enn revolver, ou al touy dimoun lor sime. Revolver, ou dir, selman, li garanti par Konstitision. Aster la, si ou anvway enn SMS, ou resevwar enn SMS, oubien ou montre enn mesaz kikenn lot, ou kapav, si dimoun la dir, be, inn koz, mo servi so mo, annoyance, humiliation, inconvenience, distress or anxiety, ou riske 10 an prizon. 10 an prizon. Dayer, ou trouve, ou pe dir, li afekte tou, ou trouve la, de zournalis, enn dimoun ki fer bann desen, karikatir, e li pa pou fer. Parski li pa le pran risk al 10 an dan prizon. Ou trouv enn lot dimoun ankor pou dir ki li pou aret fer bann karikatir. Deza la, ou pe koumans trouve. E sa bann mo inn servi la. Annoyance, humiliation, distress, inconvenience, anxiety, tousala, li sibzektif. Mwa, mo kapav trouv enn zafer imilie mwa, ou pa trouve, me anoy mwa, ou pa trouve. Li sibzektif sa. E seki pli danzere ankor, avan, le plengnan. Le plengnan ti bizin vinn prouve ki seki finn poste la, inn fer li avek enn lintansion de nwir. Enn lintansion par deryer. Isi, non, pena pou prouv nanye, ou nek dir. Savedir ou poste lor Facebook, oubien Twitter, oubien bann lezot media sosial, oubien Facebook, oubien ou partaz li. Gouvernman pa kontan, li pourswiv ou. Pena pou prouv lintansion nanye. Vwala, size 10 an la. Sa ki pe fer zot. Zot profesion menase lor sa. Parski zot realize, zot, pa zis nou, pa zis zot, tou dimoun. E se enn sansir, savedir pa, savedir lor Facebook, lor YouTube, lor Twitter, lor tou bann social media e lor internet egalman. Savedir ki pe fer? Pe met tou bann Morisien ki servi sa bann social media la, ki li Facebook, internet, Twitter, et cetera. Pe met zot sa risk 10 an prizon la, li, mo krwar ena misie apre. E, me 10 an prizon la, li extrememan inportan, ou perdi liberte, akoz ou kritike. Aster, se gete, dernie sif ki nou ena, ena apepre 700 000 dimoun ki servi Facebook, sirtou bann zenn. Ena 800 000 dimoun ki servi internet. 8 lor 10 zenn servi Facebook. E parmi bann mwin zenn, li 6 lor 10. Li bon mo explik, mo fer zot rapel, parski boukou dan zot zenn, mo sir ki zot pa kone mem. Pravind Jugnauth, se ek Anil Jugnauth, papa piti. Boni blan, blan boni. Mem zafer. Mem lakwizinn. Mo fer ou rapel, an avril 1984, avril 1984, Anerood Jugnauth rod mizle lapres. Li dir bizin enn depo de 500 000 roupi, ki enn gran lamone sa lepok la. Boukou plis zordi sa, lekivalans. Bizin met enn depo de 500 000 roupi kom garanti avan ou pibliye kiksoz. E tou dimoun proteste. Me erezman, ti ena bann zournalis ki pa per, ki pa bann swiver, pa bann les-vot, parski ena zordi sa. E zot proteste. 44 zournalis desann lor sime, asize divan Lasanble Nasional, proteste. E parmi zot, lider, ti Dokter Philippe Forget, tan ki mo rapel. Dokter Philippe Forget. Ti ena Ram Lalla, ti ena Kher Jagatsing, ti ena Jean-Claude Delestrac, ti ena Subhas Gobind, ti ena Gérard Cattier, ti ena Harish Tandon-Singh, ti ankor tre, tre zenn alepok, 20 an, mo krwar, si mo pa tronpe. Père Souchon, tou sa bann 44 zournalis. Apre, nou ena ankor kouma Père Souchon. 44 zournalis asize. E ki zot fer? Ki Jagat fer? Arete, trape, pa kole, amene, al dan sou le Service Public Order Act. Arete sa, hein? Tou sa bann dimoun mo mansione la, sa 44 zournalis arete. Ale al rod kosion. Me lerla, enn kanpagn, mo fer enn lapel ek bann zournalis, pa get sipa ki lavantaz pe gagne gouvernman. Fer zot travay de zournalis indepandan. Kritike kot bizin kritike, kot bizin flate, flate. Mo pa tro kritike kot ena flate, me si bizin. Erezman, alepok la, ena enn kanpagn par enn kanpagn internasional, hein, par Mauritius Union of Journalists, zot linion, e kre bann, partou dan lemond, bann federasion zournalis an Belzik, an Brisel, ti ena bann Commonwealth Press Union, e sa presion la, sou sa presion la, protestasion, kritik, Anerood Jugnauth oblize sede. Sa gouvernman la sede kan presion lor li. Sinon, li fou pa mal, kouma li bann dir, mo pa le servi lemo dan konferans de pres ki Jugnauth ti dir lor zot. Lor pa zot, sa ve dir Morisien. Ki li panse. Di, set fwa si osi la, ou gagn le Center for Law and Democracy, ki enn ONG o Kanada. Li osi finn denons bann restriksion, sa lalwa la permet bann restriksion a la liberte d'expression a Moris. E li deza demann gouvernman, la li enn ONG, bizin rekonsidere. Eski parmi zot kone konbien fwa depi 2015, zanvie 2015, konbien fwa bann Jugnauth finn demann Google tir bann lartik lor internet? 16 fwa. Finn ena 16 demann a Google. E tou le 16 fwa, Google inn fer lanket. Mo, li oblize fer. E tou le 16 fwa, li dir ki li pa aksepte reket gouvernman morisien, parski zot pe rod sansir internet e li pe fer zot demann. Zot rod sansir li. Google, 16 fwa. Me, poz kestion kifer Pravind Jugnauth la, li'nn amenn sa bann amannman la. Alor, kifer, ki so rezon la? Ou kone ki pe arive? La mo met bann Morisien bien an gard, parski mo pe trouv de trwa komanter ki pe fer. So bann advisors oule fer ou krwar ki manman, li enn gran Premie Minis ki pe travay lavi an roz, li enn korek. Sa ki zot fer ankor. Zot met enn zoli rido devan ou pou anpes lepep kritik li. Me par deryer, par deryer rido la, ena enn baro de fer. Sa ki ena par deryer. Sa ki zot bizin fer bien atansion, fer lapel bann Morisien. Fer bien atansion seki sa gouvernman la pe fer. E la, zot kone eleksion deryer laport. Zot kone ki zot sitiasion. Zot pa kapav pa kone, nou tou kone. Donk, zot pa kapav pa kone. Alor, sa ki li pe fer. Donk, kouma zot dirty tricks, MBC, zordi, li vinn pir ki masinn propagann dan Kore di Nor, hein. Kim Jong Delin pa fer sa kalite propagann fer lor MBC. Pa fer, pa existe. E petet zot pa realize, ou kone kouma dimoun aret get MBC. Zot pou esey kontrol lapres, radio prive, la pe donn de, pou donn de chaîne de radio la. Al gete ki sa pou gagne, mo pa dir mwa aster la. Fode ou pros, fode ki ena enn deal finn fer, zot pou gagn radio. Mo fer ou rapel, mwa ki pas lalwa pou Radio Lib, hein, pa zot. E mwa, kan mo pas lalwa, mo pa interfere ki sa pou gagne, pa pou gagne, mo les enn sistem travay e zot kone ki sa inn gagne. Hein, ki depi 8 er. Pe kritik mwa toulezour la, manipile. Koumsa. Alor, zot fer tousala, zot pou zet labou lor zot bann adverser, sirtou mwa, pa bizin dir ou, labou pou ale gramatin tanto. E, parski zot kone mwa ki ladverser direk, zot sel kapav arete la. E lor la, pou donn bann ti job, ti job sa, hein, bann azan, pou servi lamone CSR. Ou kone konbien dimoun dan le prive, bann konpagni prive, servi sa CSR la pou ed bann dimoun, bann dimoun ki demini, bann pov, bann andikape, et cetera. Ti pe ede. Pran sa kas la ar zot, gouvernman pe servi sa kas la, pran zot kas la, pou donn so azan. Al gete dan nimero 8, konbien dimoun inn gagne, pe gagne atraver CSR. Mo krwar ena enn dimoun ki travay Mauritius Telecom, li mem, fer bann lartik, hein. Pa kone kouma li apele. Ki pe aste t-shirt ek lamone CSR. Nou pa aksepte sa. E lor la, pa bizin dir ou fann larzan. Pe rod aste bann azan la, hein, deza. Bann azan ki dir mwa, pe ofer zot sa, pe ofer zot sa. Zot pe rod kasiet zot pese. Aster, kone zot pe rod pas enn lot lalwa la, pou donn minis ICT pouvwar pou ferm bann website. Ou realize ki sa ve dir? Se bann dimoun danzere. Mo'nn deza dir li avan, zot pre a tou fer, zot absoliman pre a tou fer. Ou'nn trouve mem avan lalwa pase, ki ti ariv Ishukan? Aret li, rant dan so biro, pran so konpiter, pran so telefonn, ferm li, ferm li pou plizier zour, hein. Hassan Roumani, parey, li ek so madam. Rant dan so lakaz, fouy so lakaz, devers so lakaz anba lao, pran so konpiter, pran so telefonn, aret toulede, fouy zot, fouy zot, bout an bout, dan stasion, tousala, lapolis inn ekrir lor internet, lor Google. Kestionn zot pandan plizier er. La, inn refer parey ankor, akoz enn foto inn paret lor so sit, e pa li ki finn fer foto la, seki mo konpran. Li ek so madam pe vini, refer parey ar zot pandan plizier er. Aster la, inn avoy sa DPP pou esey pourswiv zot. Ala sitiasion. Ou krwar li enn koinsidans ki kan sa pe arive, ou trouv 4 er gramatin, zet koktel Molotov lor lakaz Roumani, kan li, so fami pe danse, mo krwar so papa, so lezami, so paran, sa, pe dormi, 4 er gramatin, dimoun vinn zet koktel Molotov, koinsidans, lakaz la ti kapav pran dife, dimoun ti kapav perdi lavi. E biensir, lapolis pran 2 er tan, 4 er gramatin, ti semin pa reka, partou dan Moris. Li pran 2 er tan pou li resi vinn kot Roumani. Si nou, nou servi nou lespri noumem, 2 er tan, savedir lakaz ti kapav brile, dimoun ti kapav mor tou la. Apre sa, lapolis vinn parey. E mo donn ou enn garanti. La pou dir ou pe fer lanket la, poz kestion ankor la. Pou dir ou pe fer lanket, lanket ankour, ongoing. Dan 1 an, dan 2 an, ou pa pou trouv personn. Pena, pa pou trouve koupab. Parey kouma bann ki pe kraz bann kalima, et cetera. Pe fer lanket la. Pou reste ferme. Ala ki manier pe arive. Aster la, nou trouve ki'nn arive lor lot dimoun la. Shamin, kouma li apel Shamin la? Nouvelle Makas. Shamin Nouvelle Makas. Aster la, zot pas enn lalwa, lalwa la pase dan Lasanble, bann kamarad parlimanter kapav dir ou, 2 er gramatin. Zanviron de 2 er gramatin. Aster la, kan lalwa la pase, lapolis Dubai. Alor, si mo tann dir ena lapolis sekre ladan, al tap so laport, aswar, dir li koumsa, le minis de Islamic Affairs dan Moris. Tann bien la. Minis de Islamic Affairs dan Moris finn fer enn konplint kont li, donn so paspor toutswit, toutswit, e demin matin, 10 er gramatin, dan stasion, avek li pou deport. Enn boug ki pe travay, so bann fami res ar li, pe travay dan Dubai. Lakoz linn ekrir lor Facebook, kritik gouvernman. Aster la, Ivan Collendavelloo, li vinn dir, tou so serye, personn dan gouvernman pa'nn fer nanye ladan, hein. Pa existe sa. Personn dan gouvernman. Ou pa kone, se pa ou riye oubien ou plore. Mo nepli kone. Collendavelloo, li ti ena enn repitasion kanmem avan. Zordi, ki so reaksion? Alor, zot fer ou krwar koumsidire lalwa inn pase 2 er gramatin isi, soudennman, dan Dubai, bann lapolis dir, "Eh, kone, lalwa inn pase dan Moris, sa lalwa Morisien, nou ferm li, nou deport li." Koumsa ki inn arive la, dapre zot la. Pena link ditou la. Lapolis inn reveye enn kout, dir, "Be, sa la, aswar, nou pran so paspor." Me, ou va trouve ki zot pe pran Morisien pou kouyon, vreman. Aster Premie Minis la osi. Li osi vinn dir pa konn la, mo pe get li. Enn ave mwa la. Pa pou fer mwa plezir, me enn ave mwa, parski mo get enn deziem. E mo pe kontan tann sa. E li vinn dir dan enn lafonksion de Divali. Fonksion Divali, hein? Li pe kontinye remet linz inpe parey, sa, li bon, kontan. Sa bann gran plezir. Me li vinn dir dan fonksion Divali ki bann dimoun pe koz bann foste. Pena nanye pou fer sa, li mem akiz L'Express. Dapre L'Express ti met enn lartik. Or, ki zis, ki fer zis L'Express ki li met, pa Defi Media, pa Morisien, pa, ki fer zis ki, pa dir. Sa fer dimal. E li dir ki zame pena nanye pou fer ek li ar personn dan Moris. Kouma mo pe dir ou, savedir dapre li la, li bizin nou krwar ki lapolis dan Dubai, kouma li pas lalwa isi a 2 er gramatin, lapolis inn deside, bon, nou pou reveye, sirman nou reveye Moris, hein. Pena lezot pei dan lemond la, Moris san lonbril lemond. Alor, nou dir, bon, anpli kouma Moris inn fer sa la, me nou bizin al aret sa boug la. Dapre zot, sa ki inn arive. Ou kone, linn pran tit Premie Minis, papa finn done. Me konn pran to responsabilite. Pa vinn tap lestoma, pran to responsabilite. Li dir li pa kone, be, premie zafer, ti bizin fer enn lanket. Kisannla dan Moris ki minis for Islamic Affairs? Kisannla, sa dimoun la? Ena sa post la dan Moris? Eski ena enn sheikh dan Moris ki pe pran desizion san ki li kone, pe gouvern pei? Parey kouma ti fer lor soz, Qatar. Eski sa pe arive la? Eski ena enn Premie Minis ki pa kone ki pe arive? Ou rapel, sa zame tou bann kamarad kone, nou kapav dir mwa inpe, petet tro determine. Ou realize lor televizion, partou mo'nn trouve, soudan, al Larabi Saoudit, li fer apel li Prime Minister. Pase pou Premie Minis, pe welcome Premie Minis Moris. Li bouz latet. Si li rize bien, li bouz latet. E pa bizin pa fer nanye. 24 er, pa retourne dan Moris avan. 24 er, pa si pou reste Moris avan, ou pas Premie Minis. Enn kou la. Isi, non. Lavi an roz. Lakwizinn pe travay, pena pou kas latet. E mo fer ou rapel, petet zot bliye, toultan kan bann zagat la ki bann problem la. Kan so papa ti la, kan papa ti la, Anerood Jugnauth. Ou kone Raj Dayal al dan Lenn, enn konferans laba. Ou kone Raj Dayal pas li pou enn zeneral, five star general. Li enn zeneral de sink zetwal, li bizin asiz devan. Erezman, Lenn konn Moris inpe, papa, wi. Li kone. Donk sa, mo dir la. Lenn telefonn Moris pou demann Premie Minis, eski inn gagn larme avek enn zeneral dan Moris. Lerla dir li non. Lerla, Lenn, apre, retrograd li, dir li, to pa sir, to pa zeneral, li non. Sa, ek Anerood Jugnauth. Li deklar li Rambo la. Li fer sa. Ala piti isi, enn dimoun dir so dout. Mwa, mo pou dir li. Parski mo trouv li dir, zame personn pa interfere. Mo met li o defi. Mo met li o defi. Vinn dir, al fer lanket avan. Si mwa mo ti dan so plas, premie zafer mo fer, mo ekrir bann lotorite Dubai. Explik nou, kifer inn aret enn Morisien ki pe involve la. Kifer, lor ki ground, eski finn ena enn dimoun ki pase pou minis de Islamic Affairs? Donn nou bann detay. Nou gagn drwa sa, nou enn pei sovereign. Nou gagn drwa demande si enn nou bann sitwayin inn arete. E la, lager mondial, inn fer lor bann zafer koumsa. Alor, premie zafer li bizin fer, olie vinn tap lestoma, li vinn dan deba, li vinn koz enn gro manti. Vinn dir ki zame pena personn ki fer sa. Mwa, mo dir li, fer so lanket, lerla vinn dir si ni avan, ni apre, personn, personn ki apel personn, ni minis, ni sheikh, ni esklav, personn pa'nn interfere Dubai. Mo pe met li o defi. Mo dir li fer sa travay la pou li. Mo kone ki mo pe dir. Parski mo osi mo ena kontak internasional. 14 bann ane mo konn li, mo ena bann kontak. Mo konn bann zafer osi. Aster poz ou kestion, be kan pe pas sa lalwa la, aster la la? Be ki kanpagn kalomniez bann fer kont mwa an 2014? Pa mem 2014, plizier lane depi sa. Kisannla ti pe denigre mwa gramatin tanto, avek enn lekip sa, ki travay dan Sun Trust, peye, gro, bien peye. Nou trouve kouma zot pey dimoun la. Bien peye. Zot avoy bann soz tou zot mem sou bann fos nom. Tousala nou kone pe fer. Me kisannla ti deryer tou sa kanpagn? Kifer aster la, mo dir sa dayer lot zour la, kifer aster la pe rod manipil mo telefonn, zot pran mwa, pe rod manipile, pe rod azout mesaz, sanz mesaz, met foto, pa met foto, pa tro kone ki zot pe fer, me zot pe manipile. Ou kone, mo avoka Gavin Glover, an 2015, letan pe sorti dan kazern, li ti fer enn komanter lapres. 2015, li ti dir nou pe al ver enn deriv diktatoryal. Gavin Glover. E nou pa ti krwar. Selman li pe egzazere, li akoz so klian. Azordi, dimoun pe trouv laverite. Se enn deriv totaliter ki nou pe swiv, koumanse la. Mo dir la, lot zour la, se, dir mwa ki diferans ena, anfin, li preske parey ek enn rezim fasis. Ki diferans? Seki Hitler fer, seki Mussolini fer. E Pravind Jugnauth, li donn linpresion ki li enn gran travayer, lavi an roz, lavi pe travay, li pe travay, tou korek dan lepei. Me mas pe tonbe. Li fer exakteman lekontrer seki li dir, mo rann dir sa. An 2014, ti promet, bel kanpagn, hein, ti promet enn Freedom of Information Act. An 2018, Pravind Jugnauth fer pas enn lalwa ki apel No Freedom of Expression Act. Sa ki pase la. Lekontrer. Vire mam, finn vinn sansire mam aster. Ferme labous. E mo konvinki se sa lalwa la, li al lankont de nou Konstitision, seksion 12, ki garanti liberte dexpresion. Tou liberte ena sertin paramet, me li garanti liberte dexpresion. Mo sir, mo konvinki ki sa lalwa la, li antikonstitisionel. Me selman le problem, kan li al lakour, pou bizin etablir ki li antikonstitisionel, li pran so letan ki li pou pran. Antretan, eleksion pou fini vini e boukou dimoun pou fini ferme. Sa le danze. Ou kone, de pei. De pei ki mo'nn fer resers, mo'nn trouve kapav ena. De pei, mo kapav dir ou, Kenya ek Lenn. Toulede inn pas bann lalwa similer. Lenn an 2008, sa inn al Lakour Siprem. An 2015, Lakour Siprem inn kas sa lalwa, dir li kont liberte. 2015. 2008, lalwa pase 2015. Ou konpran letan inn pran la? Se sa le danze la. Aster pou vinn enn lot, mem lalwa, Judicial and Legal Provisions Act, lor kote, lor Law Reform Commission, parski mo krwar telman lot la gro, dimoun pa ekout bann detay isi. Li danzere, boukou dimoun ki fer. Li pe redwir manda manm bann Law Reform Commission de 5 an a 2 an. Ou realize, savedir mo kapav ena garanti la, sot 5 an vinn 2 an. Li kler pou mwa, li kler. Pe viz dimoun ki zot pa kontan. Parski ki fer, Law Review Commission, mo ti nom Guillaume Louis laba, mwa. Zot fer bann kritik, zot fer bann sizesion, se sa zot job. Be ena dimoun pe dir, par exanp, lor sa bann lalwa la, zot dir ki li pou enn atint a la liberte dexpresion. Pou montre dan enn dokiman, ki ar mwa la, mo tir li. Si kler ki zot pe vize, sa zot pe vize. Reprezantan Liniversite de Moris, Rajen Narsinghen, kadik, so pozision vinn kadik. Reprezantan Bar Council, Nargis Bendel, so pozision vinn kadik. Reprezantan Law Society, Gilbert Noël, li pou out. E mo krwar pou montre li, ou ale dan enn fason, ek inpe, kouma dir, enn bidon par devan. Reprezantan noter osi, ki madam minis Rugoonuden, li osi, mo sipoze, li osi pou parmi. Pa pou kas sa trwa la, pa li. Deziem kiksoz, Attorney General, Maneesh Gobin. Li pe donn limem pouvwar pou apwint ninport ki manm e pou sak ninport kisannla, kan li le. Savedir, mem si so manda pou 2 an, dime, zordi, dime, kan li le. Sa kalite pouvwar la, li pe pran la. Si ou agas zot, li vinn manm. Sa pou la deor manm. Lot zafer li pe fer, li pe ranplas enn kloz, li ranplas prezidan par limem. Kloz 2, si mo pa tronpe, de Courts Act. Li ranplas, li tir prezidan so pouvwar, li pran sa limem. Dorenavan, se li ki pou ena sa pouvwar la. Aster lot zafer. Sa ki mo trouv extrememan grav e la, pou nou, li pa bon, pou Morisien, li pa bon, pou pei, li pa bon. Attorney General aster, li pe pran pouvwar, li pe ranplas bann pouvwar rogatwar de Master and Registrar, li pe pran sa pouvwar la. Aster la, ou realize Attorney General pou kapav aster demann enn leta de lexteryer, li pou demann evidence, li pou demann dokiman, li pou demann lartik, li kapav mem ale, al demande. Me ou kone ki pou arive la? Ou kapav dir, aster la, bann lezot leta, kan nou pe trouv sa, bann leta demokratik, nou pe dir. Me nou pe dir, me sa, se klerman enn gouvernman ki pena lintansion intervenir direkteman dan lanket. Dayer, Yerrigadoo ena sa problem la. Perdi kes akoz sa. Li kone, zot kone zot. Alor, nou fer mem betiz ankor. Nou pou refer parey la, nou met li dan lalwa pou fer sa. Ou kone problem, Maneesh Gobin pa ankor kone ki rol enn Attorney General. Mo panse li pa kone, pou vinn dir, mo panse personn pa kone. Parski rol Attorney General, ou kone ki so rol? Li pa enn minis kouma lezot, li. Li sipoze le chief legal advisor du gouvernement. Li sipoze donn completely independent advice to the government. Li pa sipoze pran parti pri. Li pa sipoze al ouver lanket, al rod evidence, al fer lanket. Li bizin donn bann lopinion indepandan o gouvernman. Pa servi o gouvernman kouma enn striktir. Pa Attorney General so rol sa. Bouz lake, dir wi misie. Non. E deza, linn fer li avan mo'nn al lakour, hein. Mo panse, kom zot, tou dimoun kone. Deza, mo'nn gagn linformasion ki mo telefonn, mo bann telefonn, ki ti sezi par Central CID, ki'nn garde kot zot, ki ena lord di mazistra, ki sa bizin res laba, personn pa bizin gagn akse. Yep. Nou finn kone ki finn ena enn reynion. Sa bien la, Moris la. Se enn reynion dan biro Attorney General e Minis de la Zistis, dan so biro, avek bann o grade lapolis, avek misie Paul Keaton, ki limem pe fer sa bann lanket lor ACES la, e ki zot finn pran mo telefonn. Mo'nn al pli lwin, mo'nn dir, non selman zot pran mo telefonn, zot pe esey manipil bann mesaz ladan, inkli aparaman bann video, foto, et cetera. Mo pa konn si pa video, foto. Tou sa bann zafer la pe fer. Ler mo'nn konn sa, ena enn soz, ena enn lord de lakour, enn ziz. Nou pena prev la, me mo'nn kone mwa. Mo'nn kone, mo ena ase prev, mo mem mo ka, mo get mo bann avoka. Nou finn al get ziz an sanm, e ziz an sanm finn demann, li apel bann lapolis, apel tou dimoun, hein. E zot finn admet, parski devan ziz an sanm, pou pa konn manti, zot finn admet ki wi, zot pran telefonn la. Ziz dir zot, be ti ena lalwa la, ena lord de lakour. Lerla zot prezant eskiz, zot rod enn soz, pou fer enn kout pies teat, sanse zot ti bizin sa pou de zafer, pou de fos, mo kone fos mwa. Lerla, ziz inn donn zot lord retourn tou toutswit. Absoliman toutswit, bizin retourne. E zot pran langazman pou retourne. Mo linformasion, se zot retourne. Bondie kone ki zot fini fer avan la. Ant kan zot pran, ziska mo al lakour. Be, e mo fer ou kone, kan se pran Attorney General, li pran advice de Solicitor General. Solicitor General de Maurice finn dir li non, li pou ilegal. Malgre sa, bon, ala kot nou ete la, dan Maurice. Sa avan lalwa pase la, hein. Sa se enn lot zafer, sentencing, setadir pou pas bann santans. La osi, li tir sef ziz, se li ki pou desid politik sentencing, Attorney General. Li totalman inakseptab, mo pa kone si pa zot realize dan okenn pei dan lemond kot ou pa ena bann zidisier ki bann beni-wi-wi. Dan okenn pei dan lemond pa arive sa. Sentencing policy se deside par sef ziz e le zidisier, pa par Attorney General. Okenn pei pena. Se le sef ziz e zidisier ki deside. Isi, li pou pran sentencing policy, sa enn kou la li. Ena enn lot zafer ki li fer ankor, bon, bizin dir enn zafer lor la. Seksion 72A, Judicial and Legal Provisions Bill. Inkrwayab, me vre. Ena bann kamarad ki avoka la, ou kone ki mo pe dir. Kan lakour distrik, lakour distrik oubien kour intermedier, kan enn mazistra pas enn santans, termine. So travay termine. Pas enn santans, so travay termine. Ou kapav fer lapel ou, me li so travay termine la, mazistra. Me aster la, mazistra la, la, ki zot pe dir, enn fwa li pas so santans, dan within 7 days, pandan 7 zour, li kapav reapel dosie la, li koriz so erer sa. Ou tande sa, ou? E la, aster ou kapav refer lapel. Dan okenn pei, enn mazistra oubien ziz gagn tou, an angle dir two bites at the cherry. Ou'nn zize, ou'nn pas enn santans, apre, ou ena 7 zour kapav resanz tou. Me kot nou pe ale? Se inkrwayab, du jamais vu. Mo pa kone si pa zidisier pou aksepte sa. Mwa, zot pou res trankil, mo pa tro kone, mo gete ki zot pe fer. Me mwa, mo pou dir, sa bann demagog la bizin arete. Nou pe pa kapav kontign rekile, rekile, rekile. Il y a une interférence inacceptable dan prerogativ zidisier, ki sipoze enn brans indepandan de lexekitif oubien de lezislatif. Isi, enn interferans. Mo rakont enn zistwar brievman, mo pa anvi tro long osi, me mo bizin dir zot sa, parski enn koinsidans. Mo ti etidian, mo pe etidie lalwa, London School of Economics, a Londres. Enn gramatin, dan tube, sa enn vre tube, pa tramway, tube. Mo pe lir Times, mo trouve, ou kone Langleter ena enn gro problem, ki ena overcrowding dan prizon. Trop prizon. Pe gagn gro problem. Le ministre de l'Intérieur, apel sa Home Minister, Home Affairs Minister a Londres, li deside, si mo pa tronpe, ti Jack Straw, li deside, li pou bizin reget sentencing. Li deside, li pou fer enn konferans, li pou dir bann dimoun ki travay dan prizon, bann prison officers, lapolis, e bann manm di zidisier, nou vinn asize otour enn latab, nou diskite kimer pou trouv enn solision pou sa problem de overcrowding la. Li dir li pou fer sa. Pou get bann sentencing policy exakteman, parski li panse kapav pe tro boukou dimoun dan prizon. Ou kone ki'nn arive? Sa Langleter, vre demokrasi. Le lendemain, pa 48 er, le lendemain, mo pe relir mo Times, sef ziz de Langleter, li ekrir enn let minis Linteryer de Langleter, Home Affairs, li rann let la piblik, Times pibliye let la dayer. E dan let la, ou kone ki li dir? Li ekrir minis la, li dir li, it is, mo pe sey rapel bann mo ki mo ete, mo preske sir mo bann mo, it is totally unacceptable. This is the prerogative of the judiciary, not your prerogative as Home Minister. Sentencing policy is the prerogative of the judiciary, and no judge or magistrate will sit around a table to discuss sentencing policy with you, Mister Minister. I will have none of it. Sa mo bien rapel. Le sef ziz dir, I will have none of it. Ou fer ou zafer, okenn mo sir pa pou. Ki'nn arive? Konferans cancel. Parski ziz dir, sa pa pou. Pa fer. Koinsidans. Mo rapel sa, mo ena mo memwar. E isi, ala get nou Attorney General, Maneesh Gobin ek Pravind Jugnauth, Premie Minis Linpos, pa pe kone ki zot pe fer. Betiz lor betiz lor betiz lor betiz. Mo panse bann Morisien merit plis ki sa. Pa kapav otan amateurism ki pa pe konpran nanye. Zot pe diriz pei la. Ala kot pei pe ale. Aster mo anvi dir de mo lor Electoral Supervisory Commission ek Electoral Boundaries Commission, seki bann zafer ki pe arive. Dabor, nominasion Madam Rughoobee. Avan, ou rapel, ti rod met enn manm de lakwizinn, fami mem, bizin dir, enn fami mem. Savedir, li pa zis dan lakwizinn. Li, Madam Shamila Sonahori, ki ti enn azan de Pravind Jugnauth dan nimero 8 dan dernie eleksion, azan, mo pe dir ou la, zot ti rod met li dan ESC avek EBC. Enn leve de bouklie de tou lopozision, san distinksion. Le prezidan par interim inn realize ki li pa bon. E lerla, linn refiz aksepte so nominasion. Mo krwar inn koz ar li, inn bizin koz ar li. Lerla, madam la mem dir, mo pe sorti la, donk tapaz. Wi, omwin li fer sa. Me tro bon, vous êtes vrai, tro bon. Ala sa enn kou la, Pravind Jugnauth vinn avek enn propozision ki petet mem pir ki le premie. Parski sa madam la, Rughoobee, li avoue Pravind Jugnauth dan plizier ka, plizier ka, li mem avoue. Li, lor la, li vinn, so mari, Ti asiz lor plizier board, Mauritius Telecom, Air Mauritius, SBM, tan ki mo pe esey trouve, li asiz lor plizier board. Donk, li fer enn bon lapey, vreman. Me parmi sa, li trouve, bon, si madam Bori pa ti bon, be sa madam la pou bon, e li rekomann. Pou siez dan enn institision ki osi inportan ki Electoral Supervisory Commission ek Electoral Boundaries Commission. Li trouv sa bon, li. Li dir, be, bon, e ki'nn arive sa kou la? Leve de boukliye ankor, otomatikman. Me sa kou la, prezidan par interim, ki li fer li, li aprouv sa nominasion la, malgre tou bann protestasion. Sa kou la, li aprouv tou. Sa kou la, li aprouv okenn problem. Mwa, mo sipoze, seki Pravind Jugnauth inn fer li, inn dir li, get sa, aprouve, sinon to vinn imam. To ale, ek tou to bann privilez. Lota, loto, lot, lot, pansion, tou, tou. Me misie la ki fer dosilman, li dir, sa kou la tou normal la, dapre li. Li malere ki enn prezidan par interim, li pa finn get lintere pei, me li get so prop lintere. Parey. Li finn pwagnard nou demokrasi dan ledo la. Sa ki li fer la. Sa ki li fer la. Seki fer, toultan mo dir, mem bann pos, enn pos kouma prezidan, bizin met enn dimoun ki omwin ena lindepandans, ki kapav dir, wi, sipoze enn vice the Prime Minister, hein. Li gagn Cabinet Papers tou le merkredi swar. Zedi gramatin, kan Premie Minis al get li, li sipoze inn lir Cabinet Papers e advise Premie Minis si tou kiksoz pa bon. Li ena enn job. Omwin li, li ena enn job. Vis-prezidan pena job, li ena enn job. Me ki mem kapav, sa kou la, li pa pran tou seki pe dir an konsiderasion. Li vinn get zis, li pa get lintere pei ditou. Get diferans ant li, aster, ek enn Cassam Uteem, ek enn Anjalee Chettiar, toulede, Cassam Uteem premie. Menase, hein, ti gagn menas li, hein. Si li pa signe, pou tir tou ar li la, loto, moto, tou. E li pe al fer Hajj, mo krwar, sa lespri la. Ek so fami. Tou, VIP, tou, tou, tou sorti. Get expert officer, tou officer. Me mo ti salie li, e mo repet li. Li pa la, mo krwar ti Cassam Uteem. Krwar ki tou sa bann dimoun la, tou sa ti travay ti mem avan. Me mo Speaker la advance, hein. Cassam Uteem, si nou pa kote. Mo salie li, li pa'nn get sipa pou tir mo loto, li pe al Hajj la. Ek so fami, so madam, so bann zanfan. Menase lor telefonn. Pa pou non, e ki langaz? Ou konn langaz grosie la. Bon, ou fer, ou fer, hein, pa kapav fer otreman. E ki langaz li servi? Pa pou ena loto, pa pou ena moto, pa pou ena VIP, pa pou ena laba osi VIP, pa pou ena nanye, to ale gete ki to pou fer. Me Cassam Uteem, li gagn kouraz. Diferans avek sa prezidan la, li gagn kouraz. Li dir, non, ok, mo al fer mo lapriyer, to pou tir tou, tir tou, mwa, mwa. Ala ki li fer. Bizin salie sa kanmem. Chettiar ranplase. Li ti vis-prezidan, li ranplase. Chettiar inn dir ar mwa, ena temwin, ena temwin, la, la. Chettiar dir ar mwa, Jugnauth dir li, to sign sa trankil, e mo fer twa vinn prezidan. Chettiar egalman refiz signe, li pa pe vinn prezidan, mo donn prezidan ki pansion gagne la. E ki bann avantaz? Ou Premie Minis, 14 bann ane, ou pa gagne, ou. Zot gagne, zot. Me Chettiar egalman dir non. Ou pa dakor ek lalwa la, quota, hein, lalwa quota. Chettiar osi, finn ale, li aksepte perdi tou li osi. Me isi, sa inn signe. Aster pa kone kifer li, ou realize, li ankor prezidan par interim. Bon, kone sipa Pravind Jugnauth gagn lokazion, sipa li dir. Interim, kone ki sa ve dir? Tanporer. In the meantime. Sa ki interim ve dir. Me, amwin ki Pravind Jugnauth pe gard sa, si li gete, sipa li gagn lot partner. Fer enn deal. Me ki partner ki pou al pran dan Titanic la, sa, mo konn sa partner la, mwa. E si li pe krwar li kapav gagne, petet, hein, dan so latet, kone, li kapav kalkile, be si li gagne, be li fer papie la revinn prezidan. Papa ti donn piti, sa kou la piti donn papa. Ala rezilta. Ala seki kapav arive devan. Mwa, mo pran langazman, mo deza pran li, mo repran langazman. Pos di vis-prezidan pou aboli. Pa kapav pey otan kas, otan privilez, otan pansion pou enn dimoun ki pena nanye a fer. Nanye, absoliman nanye, apar azir kan prezidan pa la. Pa esansiel. E mo regrete osi ki, on va dir, madam nome la, ou kone, bon ki mo dir enn zafer, fer zot rapel, zot touzour, zot gagn lokazion dir. Ou kone kan Sachs ti fer so rapor, li ti dir dan so rapor, seksion 77, li ti dir, mo pou dir li an angle, "In the interest of the integrity of elections", dan lintere de integrite eleksion. "It is of the utmost importance", get bien mo li, utmost importance, pa dir very important, "it is of the utmost importance that the electoral management bodies", setadir Electoral Supervisory Commission, Electoral Boundaries Commission, mem le Electoral Commissioner, "must be free from any kind of interference from the government of the day or from any other political parties or group." Se absoliman. E pli tar, mo krwar seksion 81, li dir, "Not only they must be independent, but they must be perceived to be independent." Ala ki nou fer la. Zot finn amenn sa. E mo regrete, mo bizin dir anmemtan, nou ena bann rapor sivilize, isi deza minis ar mwa, me mo regrete ki lider lopozision inn trouv mwayin pou al maltret bann manm de IS. Ou kone, nou ena sans dan Moris. Nou ena bann dimoun ki vreman pa boem, pou pa servi so mem mo. Me nou ena osi bann bon dimoun, bann fer ki donn nou de lexanp. Nou ena bann dimoun integ dan Moris. E dan enn ti pei. Nou ena sans Moris. Ena enn dimoun kouma Youssouf Aboubakar, ki prezidan Electoral Supervisory Commission e Electoral Boundaries Commission. Nou ena bann manm kouma Désiré Basset, kouma Georges Robert, kouma Nargis Bundhun, kouma Mamzel Piran, ki seki mo'nn tande, li travay avek mwa la. Ena dimoun kouma Irfan Rahman, kouma mo dir, Electoral Commissioner. Se bann dimoun ki koni pou zot drwatir, pou zot integrite, pou zot onetete. Li absoliman inzis ki lider lopozision vinn atak zot integrite. Absoliman inzis. Mo bien sagrin sa. E sa bann institision indepandan ki kontrol eleksion bizin kapav travay an tout indepandans e san presion, e nou ena sans, nou ena bann dimoun koumsa lor sa board la ek bann prezidan. Fode pa ki met presion lor zot e fer sa. Dayer, zot respekte, bien respekte andeor Moris, hein, zot invite la, Irfan Rahman, Electoral Commissioner a Madagaskar, pou swiv eleksion. Invit li sa. Li pa dir, "Mo anvi al Madagaskar, mo get enn kout, mo travay enn tipe anplis." Non. Donk, e seki mo pa pe gagn konpran, mwa, se enn, kone parfwa dan koler, parol sape. Mo panse ti bizin kanmem aksepte li fer enn erer. Parski, ofet, pa mem bann la ki desid sa. Finalman, se Lasanble Nasional ki pou deside. Li bizin ou aprouv bann boundaries, hein, ou aprouv in toto, oubien rezete. Pena in between la. E li enn travay konplike. Li enn travay konplike, dimoun pa realize, li pa enn kestion nek fer sa koumsa. Bon, ena 20 000 dimoun, isi ena 60, laba mo tir 40, mo tir 20, epi laba mo met isi. Li pa koumsa. Li pa osi sinp ki sa. Ou bizin dayer Konstitision dir li, hein. Se rapel, mo krwar seksion 39, vwala. Seksion 39 la. Li dir, ou bizin get pa zis nonb dabitan, ou bizin get osi ki fasilite ena ou travelling, kominikasion. Ou bizin get zeografi landrwa la. Ou bizin get dansite popilasion. Ou bizin gete anba ki administrasion pe travay. Wi, ena inpe lor administrasion, par exanp, ou ena Vacoas Phoenix, ou ena Pamplemousses Triolet. E la, ve dir koumsa, be ti bizin pran bann dimoun, pran nimero 2 ek nimero 3, fer li vinn enn sel sirkonskripsion. Zot bann ignoran, oubien sa rien dir, seki pe dir sa bann ignoran. Zot pa pe kone, ena Mauritius Independence Order de 1968 ki fixe Moris, fixe 20 sirkonskripsion dan Moris. Ou pa kapav sanze, ou pa kapav fer li vinn 19, ou pa kapav fer li vinn 21 dan Moris, hein. Rodrig, mo pe koz, se parey la. Ou pa kapav sanze, ou pa kapav fer de sirkonskripsion vinn ansam la. Pa kapav. Ou kone, pli inportan ankor, dan konstitision, li dir, kouma toultan mo'nn kritike dayer mwa, hein, li dir ki ena kat kominote dan Moris. Li dir dabor ena trwa. Ena Indou, ena Mizilman, ena Sinwa, Sinwa Morisien. Lerla li dir si ou pa tom dan sa trwa la, lerla ou rant dan enn katriem panie ki apel popilasion zeneral. Bondie kone ki ve dir sa, popilasion zeneral. Donk finalman, li vinn 3 plis 1, savedir 4. E li dir dan konstitision, mem alepok la, avan lindepandans, ti ena bann akor avek Langleter. Li dir ki ninport ki sistem ki vote, ki Moris aksepte, li bizin ki sak konpozant sa bann kat kominote la reprezante dan parlman. Mo rapel mwa, an 67, Banwell dir exakteman lamem soz, li dir sak, se bann gro kominote sa, ena ankor, petet, ti piti. Me sa kat gro kominote la bizin kapav ena zot reprezantan dan parlman. Aster mo pou dir zot enn zafer ki zot pa pou kone, kikfwa, mwa mo kone parski mo fer boukou resers lor la, dayer mo ti ekrir enn liv, enn ti memo lor reform elektoral. Sir Abdul Razak Mohammed, li lakoz li ena enn anxie ki kapav personn dan sa kominote la eli, reprezante dan parlman, li deza arive avan, me avan, fer atansion, pa ti ena soufraz iniversel, hein, kan sa ti arive. Pa ti ena okenn mouvman ti eli, me sa pa ti ena soufraz iniversel, donk pa kapav konpare. Me li, li ti dir, li le, li an faver enn rezis elektoral separe pou mizilman. Separe, totalman. Me, mo pot, Sir Seewoosagur ti ena rezon. Parski sa ti pou fer enn dezord extraordiner dan Moris. Ankor plis divizion partou la. Pou rezon ki ti pou arive zordi la. Sakenn ti pou dimande la. SSR resi konvink li, ou bizin get sa background la, ki fer sirkonskripsion nimero 2, 3 koumsa. SSR konvink li ki bizin trouv enn lot sistem, me sa rezis elektoral separe la pou enn kominote, li pa bon ditou. E kone ki problem la la? Ki fer problem la? Indou, mo pe koz dapre, mo pe servi konstitision, mwa mo krwar dan Morisien, morisianis. Me la, dan sa ka la la, Indou, toultan pou ena eli. Popilasion zeneral, toultan pou ena eli. Se mizilman ki ena problem. Sinwa, lakoz li tipti e li eparpiye, li ena problem li. Me enn gro, enn kominote ki signifikatif, 16, 17%, vwala, mo krwar. Li, li ena enn problem, li kapav pena okenn reprezantan eli la, si pena sa de sistem la. Se poukwa li enn konpromi, lerla finn dekoup bann rezion pou trouve sirkonskripsion nimero 2, nimero 3, apre bann lezot rezion ki mo dir ou, pou asire ki omwin tou bann major communities, kouma lakonstitision dir, gagn enn opportunity for fair and equal, fair representation. Ala background a sa problem la. E dan schedule konstitision, premie schedule osi dir ki bizin ena fair and adequate representation de sak konpozant de sa kat kominote ki li idantifie dan konstitision la. Seki ve dir, ou pa kapav nek vini dir, "Ah, koupe franse, tir 20 000 laba, met 20 000 isi, se 40 laba, met isi." Pa kapav. Pa kapav. Finn ena gerrymandering dan lepase, mwa mo rapel enn zafer. An 91, azout enn bon parti nimero 4 vinn dan nimero 5. Lerla mo trouv Anerood Jagad pe dir mem Bérenger Spesial, Bérenger mem pa kone dan nimero 5. Mwa, mo pans an term maurisianis. Mo pa realize ki zot pe dir. Apre ki mo kone ki zot pe dir. Parski nou fer gerrymandering la. Erezman, zordi, nou ena bann dimoun la ki pe travay an tout indepandans, an tout indemnite. Ou pa kapav nek met tou anba lao. Ou kapav fer, e bizin fer bann azisteman detanzantan. Ena sa, pou ena, mo sir pou ena ankor. Me ou pa kapav redwir le nonb de sirkonskripsion, ou pa kapav nek tire, enn travay tire azoute, enn travay delika, pa fasil. Mo ankor enn lokazion, mo redir li, al get bien, dimoun pou trouve, kone, parfwa, ou ena tor, ena rezon tro boner. Lapolitik, souvan li koumsa. Dimoun pou realize, dousman, dousman, seki nou ti propoze an 2014, reform elektoral ki nou ti propoze, ti pou fini ek kominalism totalman, ou pa ti ena pou dir eski ou indou, mizilman, ou kretien, ou popilasion zeneral, ou sinwa, pa ti pou ena. Pa ti pou ena census, ki enn zafer danzere, extrememan danzere. Mwa, mo kont sa net, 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 refer enn census. E tou dimoun ti pou ena enn reprezantasion. E ti pou enn sistem pli zis. Ou vot, ou kone, par exanp, si ou tom dan lopozision pandan dezane, nou pran lexanp Rosiny. Ou vote, le kandida MMM ki lontan, 2014, ti enn sa lopozan zeneral. E ou vot pa konte finalman. Se poukwa enn ti doz de propozision, ti pou aziste sa bann problem la. Ou pa ti pou gagn tou sa problem la, me dousman, dousman, dimoun pou trouve ki nou ti ena rezon. E li fos pou dir, absoliman fos, ki Pravind Jagannath, li pe dir, me nou propoz mem zafer ki travay, se kanmem absoliman fos. Oubien li pa konpran nanye de nanye, oubien li de movez fwa, e li pe vinn koz manti. Enn ant le de, me li pa vre. Li pa vre ditou. Aster, avan mo termine, mo bizin pa kapav res trankil lor la, seki pe arive Beau Bassin Rose Hill, bann abitan Beau Bassin Rose Hill, ek zot proze tramway. Ala ki arive, kan ou pa fer bann travay bien, nou pran boukou letan. Nou amenn bann exper depi deor. Mo'nn amenn bann exper indepandan de Moris, de Singapour. E tou dimoun kone Singapour ki ve dir. Mwa, personelman, mo'nn asiz dan bann reynion, asiz bann reynion, dimann ki fer sa, ki fer sa, ki fer pa sa, ki fer sa. E zot donn rod fer krwar, premie kou, zot dir, oh, proze metro leze, pa pou ena. Ti ek Premie Minis Lenn tou, rapel, Modi ji, ek zot move angle tou ladan. Me apre, kouma li vini, zot sanze. E Pravind Jagannath ti pe dir alepok, pe rod fer sa proze la akoz komision, be la ki fer to'nn fer la. Ki fer to'nn swazir enn firm ki note, ki so nom figire dan Labank Mondial kom enn firm ki pa bizin donn li bann kontra internasional parski li koronpi. Ki fer? Ki fer twa to'nn swazir sa firm la? Explik mwa. Ki fer pe gard piblik, pe koup tou pie dan lari bann Ernest la, se ki enn bann. Kote ki lakaz bann. Tou pie bizin koupe aparter. E seki arive la, zot rod fer bann travay pou montre swadizan li kout mwin ser, get bien ki mo pe dir zot, ek tou seki arive la, ou trouve la, ki pri la pou vini final. Ou trouve ou mem. E nou ti pou fer enn lot proze, nou, hein. Pa ti pou koup okenn pie dan bann MS, mo kont bann zafer koup pie, sa ki fo boul ale kadia ou. Enn pie mo pa les koupe, amwa oblize mem. E dezieman, pa pou ariv seki pou arive, kan bon, nou pou mete ki pou arive la. Kan mo met sa, mo pou gete ou mem. Mo pa kone kouma pou fer sa, fransman. Mo kapav enn dokter, avoka, mo pa enn inzenier, me mo ena inpe common sense. Mo pa trouve kouma sa pou arive. Arete. Li ti pou, dapre sif ki pe gete la, hein, mo pa konn, mo pa pe, telman konn manti, mo pa pe kone pa zot sif vre, pa vre la. Parski mo kone ki pe arive, pa krwar, mo pa kone ki pe arive. Mo pa krwar, mo pa pe kone la, ki mannyer eleksion pou fer, lot eleksion. Ki kantite kas pou servi, sa ki mo pe kone. Me Nou proze ti pou lor, ou kone, ti pou ena bann bin, ti pou lao, pa ti pou pie. Nou pa kapav met, nou pa kone ki manier nou la pou osi bann la ti ena rezon. Ki manier nou pou met sa omilie sime la, kat bor, hein. Nou sipoze. Mo pa kapav dir. E seki la, zot personn dir, mo'nn get lider lopozision so kestion yer, dan parlman. PNQ. Zot ena bann teknolozi, kouma dir, pa kapav dir pa pena. Bodam panse ou li pa kone li osi, oubien li koz manti. Ena bann teknolozi. Ou Duval dir li, be ena bann teknolozi. Enn sistem radar sa. Li dir, premie kou li dir, li pa dir, apre li dir, li gagn ti bout papie. Kikenn dir li, be non, zot pe servi tou bann nouvel teknolozi. Eski zot servi, ki manier zot pa trouve ti ena ti dian? E letan dir tou sa bann malpropte de wastewater inn sorti, rant dan lakaz dimoun, rant dan laboutik dimoun, pa pe kapav respire, Bodam inn trouv enn solision, li dir, bon, be pa fer nanye, nou vini. Zot air fresheners, hein. Sa ve dir. Li dir, zot air fresheners. Le reste ongoing. Me kanmem. Li, lider lopozision dir li depoz so environmental impact, so proze, so rapor. Ki li pe rod fer? Li pa rod depoz rapor la, li. Li dir, atann, mo kone mo tann li dir se pa 93, pa 96 paz. Li pou depoz enn summary. Me ki to problem twa si ena 96 paz? Nou, nou konn lir vit, nou. Hein? Enn obligasion. Wi, nou pa pe donn li net. Bizin donn li net. To problem si li 96 paz, mwa ki bizin lir. Li inkrwayab. Li vinn dir, ena enn kominike sorti de minis de lasante, Husnoo, dir bann abitan de Beau Bassin, Rose Hill, bizin bwar, bizin bwi dilo pou bwar. Bwi dilo. Aster ler poz sa kestion la dan parlman, li dir, Bodha reponn wi. Apre li tourn ver Husnoo. Apre li dir koumsa, non, be enn prekosion. Non, ou tann sa kalite rezonnman la, ou? Ou enn prekosion, li pa enn prekosion. Zis laba. Zis laba, bizin bwar, pran prekosion. E mo trouv, alor, be tir li, li pena danze, be kifer to pa tir kominike la? Donk, ou trouve ki problem pena, li pe kasiet bann laverite ek lapopilasion. Ou pa kapav tret ninport ki dimoun dan Moris, ninport dan ki kwin li ete. Li Morisien, li. Ou pa kapav tret dimoun dan pei sipoze modern, pe fer modern la, tret bann dimoun koumsa la. Zot ankor pe asiz dan sa pie anter la, hein? Fer ou kone. Be ala sitiasion dan Moris. E mo trouv lider lopozision dir, eski zot teste pou karsinozenn? Bann sibstans, ena bann sibstans ki kapav donn enn kanser. Bodha, premie kou, pa reponn. Li pa dir so dosie. Apre sa, gagn ti bout papie, dir, wi, li fer. Mo ti a kontan get rapor la. Pou ladrog sintetik, zot pa pe kapav teste dan Moris, zot pou teste pou kanser dan lakour. Dir mwa enn kou mem. Sa mi dir ou kapav fer bourik manz laze dan Moris, hein? Kapav. Kapav fer bourik manz laze dan Moris. Parski sa zot kapav fer. Ala kouma le proze tramway modern pou sanz lavi bann Morisien. Deza, bann dimoun dan Beau Bassin, bann dimoun dan Rose Hill pe pey lepo kase. Aster la, ou pou trouve, taler, Quatre Bornes, ou pou trouve ki pou arive. Parey, kone, Collendavelloo ti dir, pandan kanpagn, li pou donn dilo 24 lor 24, 7 lor 7. Ou kone pou Divali, bon parti dimoun pa'nn gagn dilo pou Divali la, Divali. Mwa, mo rapel kouma Premie Minis, mo fer sir mo koz ek Harry Molock, mo koz ek plizier dimoun, mo fer enn komite dan mo biro pou fer sir ki ena bann fet relizie, dimoun bizin dilo, li pa enn sitiasion de toulezour, bizin fer sir. Mwa, bon, kan bizin bann zafer koumsa, nou bizin veye. Me bizin koumsa, ou pa kapav roul enn pei isi. Mo rapel mwa dan enn fonksion, dan nimero 5, devan enn piti mwa. Laba, dimoun pe dir mwa, pa pe gagn dilo, pa ti fek reliziez. Pa pe gagn dilo. Si mo pa tronpe, ti mars la. Pa pe gagn dilo. Pourtan, mo dir bizin fer sir gagn dilo. Mo rod dimoun Anse Ros, kot li ete, li pe lapes lor bato. Mo gagn mo telefonn, mo dir li, to kit bato, to kit pwason, to mont la, hein. Sinon to res dan lamer mem. Koumsa ki bizin roul enn pei. Pena rezon pou dimoun, pou li pa gagn delo. Mwa, mo konn inn fer enn erer, mwa. Olie dir, li dir 24 lor 7, mo konn li ti pou dir 7 lor 24. Inn fer enn erer. Me pli vit sa gouvernman la ale, sa pei la kapav respire, papa. Enn ler de liberte. Avek bann konpetans ki bizin pou kapav zer sa pei la kouma bizin. Mo espere dimoun, mo kone dimoun pe realize zordi. Avek seki al pou nou, mo espere nou ena bon, me mersi. Ena bann kestion, mo reponn avek plezir. Lalwa aktialite, ki sa lalwa? Lalwa aktialite, ki sa lalwa la, li touzour la kan ou vinn o pouvwar demin, ou pou anlev. Mo pran soz la, mo pran ki angazman. Sa lalwa ki finn pase la, la pou kontrol social media, aboli kouma mo rantre kom premie. Aboli. Sa mo dir zot kare. Deziem zafer mo pou fer osi, sa osi mo pran enn angazman. Non selman nou pou aboli lalwa la, mo dir osi lor so dayer, lor vis-prezidans, mo pran lot angazman, le Freedom of Information Act pou pase. Mo pa dir la san tro de zour, me li pou pase, li pou pase ase. Bizin Freedom of Information Act. Mo dakor ek sa, se langazman. Langazman, mo pran, wi. Trwa pos. Pos vis-prezidan. Mo dir trwa pos vis-prezidan. Yer dan parlman, yer dan parlman, Colin Davidou. Expresion? Wi. E konsern sa inzerans dan zafer Shameem Khan Bacchus, hein. Wi. Yer dan parlman, Colin Davidou finn demanti ki ena inzerans, e Pravind Jugnauth a Melrose, li finn demanti. Wi. Ou pe mintenir ou. Eski ant sa de, enn trwaziem dimoun ki ou panse ki fer, ki azir la? Me sa mo pe demande si pa nou ena enn minis de Islamic Affairs dan Moris, parski sa ki nou dir laba. Eski nou ena enn sheikh oubien enn esklav ki pe okip minis zafer islamik? E mo met Pravind Jugnauth o defi. Pran to responsabilite, olie to koze avan to kone, al fer enn lanket, ekrir bann otorite Dubai, dimann zot si pa vremem ena enn minis ki dir, minis de Islamic Affairs, ki dir bizin aret moun, pas lalwa dan Moris, aret misie Shameem dan Dubai, Khan Bacchus, non? E li bizin kone. Li enn sitwayin morisien, li bizin kone. E mo dir li fer so lanket, lerla vinn dir nou, kare kare, si pa finn ena okenn interferans avan pou fer aret li, apre, kan zot pe trouv ki tapaz pe leve isi, pou leve, pe leve, eski finn ena interferans apre osi, oubien avan? Si pa finn ena okenn interferans, vinn dir pa finn ena okenn interferans, ni avan, ni apre, ni pandan. E mo pe met li o defi pou fer sa. Eski lalwa ICTA pou... Ki lalwa? Eski ou pans pou fer enn soz konstitisionel koumsa, pou demann, obzekte konstitisionalite sa lalwa? Mo panse pou ena dimoun ki pou fer li. Li ti a bon si enn dimoun ki ena locus pou fer li. Li deza konekte pou sa, sa fer rapid. Ena enn, dan Angleter, mo kone ena enn public interest, kan li enn public interest case, ninport ki sitwayin. Li pa telman, tan ki mo kone, pa telman kouran. Selman li existe. Me sa vedir, ou gagn dimoun ki ena locus kouma ou mem, fer travay ou mem. E sa, zisteman, lakoz zournalis, pena pou peye. Bizin peye. Sa, ena dimoun ki fer kontribision, misie. Wi. Lot kestion? So, enn lot kestion. Wi. Lor sa sentencing la, ou pe dir ki bann mazistra pou kapav modifie zot sentencing pandan Seki ekrir dan lalwa. Ki ase etranz. Me avek li, mo krwar ke Attorney General pou kapav, Lexekitif pou kapav, ou pe dir, kapav inflians pou sanz. Me seki lalwa dir, li pou desid sentencing policy. E lontan ti sef ziz zidisier ki fer sa. Zame mo tande enn Attorney General ki pou desid sentencing policy. Dayer, mo donn enn lexanp de Langleter, kan mwa mo ti pe aprann lalwa dan Langleter. Voilà. Ou panse, par exanp, enn exanp, si Pravind Jugnauth ti pou kondane dan vie, li pou al dan prizon, me la kapav sanz sa. Non, non, non. Sa, li pa sa. Sa fini pase dan lakour, sa. Non. Li al dan Privy Council laba la. Li pa isi la. E nou remarke se dernie tan, malgre ki eleksion zeneral pankor prononse ofisielman, le gouvernman li deza an kanpagn e li ena, e li pe depans boukou kas. Li ena boukou kas, li ena laparey Leta, li ena televizion, e li pe donn travay partou. Panse pa E la, li pe met tou dimoun dan tou institision, inkli dan Electoral Supervisory Commission, dan Electoral Boundaries Commission. Ou realize ki sa ve dir? Wi, kouma ou ti dir, bien, riptir, eski ou panse Parti Travayis bizin revwar so stratezi kanpagn, li pou pli difisil? Non, non, non. Kanpagn elektoral, okenn komandan dan lager pou dir ou ki mo stratezi ete. Okenn lintansion dir ou mo stratezi, hein. Difisil, nou ena bann difikilte devan nou. Tou nou lamone bloke zordi. Si li dan labank, osi bloke. Nou pena finans, tou freeze. Pou pey bann travayer, nou gagn difikilte la, aktielman la. E donk sa, wi, se enn stratezi. Me riptir di sistem, parski pa pou kapav kontign mem sistem, nou pou gagn mem rezilta. Mo pa le asize pou 5 an premie minis, apre dir, wi, mo finn fer, non. Mo le absoliman ena bann sanzman an profonder dan Moris, pou ki sa ti dimoun la, sa dimoun mwayin la, li osi kapav gagn akse a tou bann fasilite ki gagn dan Moris. Pa zis enn group. Me ou konsian kanmem ki kanpagn la pou pli difisil avek lasitiasion aktiel? Ou kone, mo bizin dir ou enn zafer. Mo papa ti dir sa enn zour. Ou kapav fer seki li le. Kan dimoun inn fini met dan so latet e li finn plin, li finn trouv danze la, ki mo bizin pe trouve la. Me non, gete, se pa larzan ki fer eleksion. Si larzan ti fer eleksion, nou pa ti pou gagn lindepandans. Kisannla ki ti ena larzan ki ti pe mete kont lindepandans? Kisannla ki ti ena larzan? Me nou pa ti gagn lindepandans. Parski zame ti o pouvwar. An se ki konsern reform elektoral, Parti Travayis touzour mintenir ki li pa fer okenn propozision. Me non, nou mintenir ki nou fer propozision 2014. Ou bizin lir, ou pa lir liv la, mo sipoze. Wi, me apre la, Me li mem propozision ki nou pe fer. Okenn nanye pa sanze la. Mem propozision. Nou ti met so tit kouma Modernizing the Electoral System. The Electoral System. Enn dokiman bien reserse sa, hein. Nou avoy bann dokiman Langleter, Kiba, lot, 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 avan mo fer sa dokiman la. E mwa, mo lir bann dokiman la an personn. E mo konn bann kiksoz, parski mo ti viv dan lakaz sirkonskripsion la. Mo kone, par exanp, boukou dimoun pa kone ki ti ena enn deal, enn konpromi pou pa gagn sa rezis elektoral separe la. Ki fer, par exanp, komiser de polis enn pos konstitisionel dan Moris, dan bann lezot pei kouma Moris, li pa enn pos konstitisionel. Ki fer isi koumsa. Tousala enn pake zistwar. Donk, mem propozision ki nou fer la, nou pe refer li. Nanye pa sanze. E kouma mo dir taler la, dimoun pou realize, bon, letan pe pase, nou pou realize ki se nou propozision ki meyer solision pou Moris, hein. Nou pale, nou pale, ok. Nou pa kapav pli rwayalis, nou. Me selman se sa, nou, la meyer solision. Eski ou ankor touzour mintenir ki Parti Travayis pe al tousel prosenn eleksion? Me an tou ka la, mo trouv lot zour la, kouma enn ti foto, kone, wi, bizin konpran. Ou kone, mo dir lot zour la. Avan lindepandans, ti ena enn kanpagn extrememan agresiv kont Parti Travayis. Parti Travayis enn kote, PMSD lot kote. Ti ena Jules Koenig, ti ena Gaëtan Duval, ti ena Devienne, ti ena Lechnick, ti ena Rivet. Tou sa bann dimoun la ti adverser politik. Lager lor bann lide. Dimoun rans trouv zot ansam pe asize ek Sir Seewoosagur, Sir Abdul Razak Mohamed, Harold Walter, et cetera, Guy Forget. Apre parlman, pe dine, pe koze kouma kamarad pe koze. Ti pe frekante. Zot pa ti bann ennmi politik, se enn kiltir sa. Ou ena kultir, ou pena kultir. Zordi nou ena bann dimoun ki bann inkilt, pena okenn kultir sa. Mo kapav donn ou lexanp, lexanp. Me, donk, mo al dan enn fonksion kot bann lezot manm de lopozision ti invite, mo prezan, pa grav, pa koz ar zot, mo konn zot. Bann relasion sivilize, se sa. Me drwa travay pe mintenir sa pozision. Ok, mersi boukou.